Аан дойдум иччитэ, аан Алахчын хотун. Сирим дойдум иччилэрэ, сир түннүктэрэ. Аһыныгас санаалаах хотун эдьиийдэриэм. Элиэнэ эбэм иччитэ. Айылҕам иччитэ, эрэкэ дьэрэкэ оҕолор. Дойдум нөөрүктээйим иччитэ. Эн дьогдьойор саалгар, дьогдьойор кииҥҥэр. Аал уоппун оттоммун алгыс тыла этэрбин көҥүллээҥ даа диэммин, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, көрдөһөн, ааттаһан эрэбин. Ыам ыйын 22 күнэ сахаларга улахан суолталаах кэм. Бу кэми кинилэр кыстыгы этэҥҥэ туораан, Саҥа дьылы көрсөр күннэринэн ааҕаллара. Итэҕэл быһыытынан бу күн үрдүк айыылартан Иэйэхсит Хотун сиргэ түһэр, ол иһин Иэйэхсит Хотуну көрсүү сиэрэ-туома ыытыллара. Өбүгэлэрбит айылҕаҕа тахсан сир-дойду иччитин Аан Алахчын Хотуну алҕаан, ытыктаан, хатын маска салама ыйыыллара. Салама ыйааһына диэн сахаларга биир ытыктанар сиэр-туом буолар. Өйдөбүлэ үөһэ айыыларга тахсар далаһа, ол аата айыылар бу саламаҕа кэлэн түһэллэр. Былыр салама ыйаммыт сирэ ытык сир дэнэрэ. Ону мээнэ тыытыы, алдьатыы, үрэйиэ суохтааххын. Тоҕо диэтэххэ, салама дьону харыстыыр, көмүскүүр аналлаах уонна киһиэхэ саҥа тыыны биэрэр. Бу саха киһитэ төрөөбүт айылҕатын кытары ситимэ. Аал уотум умай, умай, һук, һук, умай, умай, һук, һук. Аал уотум иччитэ бырдьа бытык, дьаҕыллаах дьабадьы, чүүччү кыламан, хатан тэмиэрийэ тойон иһэн. Үөһэ туттар кэҥсигим, аллара туттар кэҥэрдиим, үрүҥ сылгы сиэлинэн күөмэй тутан эрэбин. Аал уотум иччитэ үөр-көт, күлүм аллай, мичил аллай. Аһаҕас айахтаах амсайа илик, арыылаах алаадьынан аан дойдум иччитин, аан алахчын хотуну, сирим-дойдум иччилэрин, сир түннүктэрин ытык кырдьаҕастары күндүлүүбүн, маанылыыбын. Үөрүн-көтүн, күлүм аллайын, мичил аллайын. Үрүҥ сылгы кымыһынан аал уоппун күндүлүүбүн, үөрүн-көтүн, күлүм аллайын, мичил аллайын. Саха барахсан Маанылаах аһын саха саламаатынан аал уоппун күндүлүүбүн, маанылыыбын. Эйигинэн сирэйдээн, аан алахчын хотуммуттан көрдөһөбүн, ааттаһабын. Күндүлүүбүн, маанылыыбын. Бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан халлааҥҥа дьэ Туох туһуттан бүгүн миигин, мин эһигини күндүлээн, маанылаан эрэр диэтэргин, бүгүн бу Сахабыт сирин маанылаах алааһыгар кэлэммит, сайыны көрсөр үөрүүлээх күммүтүгэр салама ыйаарыбыт, айыы оҕолоро муһуннубут. Бу маннык санаабытын эһиги бааллааман, салама биэрбитин көҥүллээҥ даа диэммит, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан, көрдөһөн, ааттаһан эрэбит. Бүгүҥҥү ааттаах бүтэй маҥан халлааҥҥа дьэ, кимнээх кэлэн көрдөһөн ааттаһан эрэр диэтэргит. Күн курдук көнө санаалаах, Ый курдук ыраас өйдөөх, сиэри-туому тутуһар, айыы оҕолоро кэлэн мустаммыт эйигини күндүлээн, маанылаан эрэбит. Үөһээ айыыларым, үөрүн-көтүн, күлүм аллайын, мичил аллайын. Быйылгы ааттаах дьылга бука бары доруобай, дьоллоох, соргулаах олохтонуоххайын. Саха буолар күндү-мааны аспытын арыылаах, сыалаах этинэн аһылыктаныаххайын. Сыһыа аайы сыспай сиэллээхпит сырыстын, хонуу аайы хоноҕор муостаахпыт хойуннун. Саха барахсан быйылгы ыһыллаахха үчүгэйдик, дьоллоохтук, доруобайдык кыстаан, үөрэн-көтөн эһиилги сылга этэҥҥэ үктэнэн, дьоллоох-соргулаах олохтонуоххайын. Аймаҕынан, уруунан, атаһынан, доҕорунан, ыалларынан түмсүүлээх буолун. Дьоһун дьоннор буолаҥҥыт, оҕолоргут оҕолоро онно-манна олохтоохтук олохсуйдуннар. Сиэттэргит сиэттэрэ сири иэйиинигэр силигилии үүннүннэр. Ыарыы ыалласпатын, дьаҥ-дьаһах дьалбарыйдын, үрдүгүтүнэн үргүөр үргүйбэтин, анныгытынан сур күүдээх сурсуйбатын. Намыына сайын кэлэн, күөгэлин ускал буолла, үтүө дьылбыт үүнэн, уйгу быйаҥ унна, уйгу быйаҥ унна. Аан дойдум иччитэ, аан алахчын хотун. Эйигинэн сирэйдээн иэйиэхсит хотуммутуттан уйгуну, быйаҥы көрдөһүөххэйин. Айан суолгут арылыннын, айахан артык арылыннын. Тоҕой суолгут тобулуннун, дьолу эрэй. Тосхойдуон, тосхойдуон, туспа дойду туйгунуттан толлоһон турар буһолуһуман атын алас аттаҕыттан Атаҕастана хаанамын, хаанаман, уоттаах эрэ харахтар уһутары көрбөтүөн, татар эрэ тыһыллах табаһа эрэ Эппэтиэн, эппэтиэн, айан суолгут арылыннын, айахан артык арылыннын, алгыс баһа сыаланнын. Алгыс баһа сыаланнын, уруй тускуо! Уруй тускуо! Уруй тускуо! Ити курдук уот оттон, сир-дойду иччилэрин алҕаан баран, хатыҥҥа салама ыйаатылар. Ол кэннэ мустубут дьон саламаат сүөгэй сиэн, кымыс иһэн сүрэхтэрэ манньыйар. Бу кэннэ ырыа-тойук, үҥкүү хойукка дылы тэриллиэхтээх. Маннык салама ыйааһын сиэрин-туомун Дьөһөгөйгө, Ынахсыт Айыыһытыгар, Баай Байанайга, сир-дойду иччилэригэр сүгүрүйэн, хотон иччитин ытыктаан, оҕо уйатын тутуу сиэригэр-туомугар толоруохха сөп.